aga ma tahtsin tunnistada, kuidas Jumala käes on kõik aeg ja tema teab igat sekundit meie elust ja ta on selle planeerinud ime ilusti. Kui ma Norras olin, siis ma palusin ühe julge palve, mida Jumal ei palu mitu korda paluda. Et Jumal kasuta mind ja too mulle võimalusi teenida ja enda mugavussoonist välja astuda. Ja siis üsna pea ma sain võimaluse, et minna esimest korda jutlustama 3D-koguduse noorte üritusele. Ja siis ma tundsingi, et no ma olin seda palunud, on ju, et siis nüüd tuleb võtta see vastu. Ja siis see reede oli nüüd see päev, kui ma pidin seal käima jutlustamas esimest korda. Ja ma palvetsin sellest ja täiesti nagu kirjeldamatu rahu oli. Ja ma ei tundnud ennast ise ka ära, et see oli lihtsalt nagu Jumal andis nii tugeva rahu, et ta annab sõna ja ma ei pea muretsema ja ma ei pea üle mõtlema ja mitte midagi. Ja ta lihtsalt tuleb ja varustab. Et ma ei mõelnud isegi täpselt, mida ma seal täpselt räägin. Aga ma teadsin, mida Jumal oli kõnetanud ja ma otsustasingi täiesti selle peale minna. Ja siis tuli see reede õhtu kohale ja siis me olime tüdrukutega Sireti juures, minu siuke palve tugi ja siis me hakkasime natukene 10 minutit hiljem sõitma, kui me plaanisime alguses ja et siis õigel ajal nagu kohale jõuda. Ja siis teel sinna täiesti, see ei olnud isegi ummikute aeg, aga ummikuid oli lihtsalt nii palju, et see aeg, nagu, mis kell ma tegelikult sinna pidin jõudma, see lihtsalt nagu kogu aeg likus edasi, et nagu ma vaatasime kella, et okei, põhimõtteliselt me jõuame tund aega hiljem kui nagu pidi, et ma nüüd nagu esimest korda lähen sõna jagama ja siis hilinen veel nagu tund aega ka, et okei, Jumal. Ja siis, aga ma usaldasin, et aga kuidagi nagu nii suur rahu oli, et see kõik on Jumala kätes, et ta teab igat sekundit meie elust, nagu igat sekundit. Ja kui me liigume temaga koos, siis tema püha vaim päriselt juhib meid ja ta ei jäda meid häbisse. Ja siis sõitsime autoga ja olimegi lihtsalt linnas ummikutes üle tunni aja. Ja siis ma ise ei tunnud ennast ka ära, see on juba nii suur tunnistus, ma olen olnud nii närviline inimene terve oma elu. Ja siis kuna ma kohtasin Jeesusega, siis tema on mind muutnud ja päriselt annud mulle täiesti teise rahu, nagu et lihtsalt, et ma tean, et nüüd ei ela ja no mina vaid Kristus. Ja siis me istusime seal, ma ei tea, lihtsalt ülistasime ja mõtlesin, et okei, Jeesus, ma tean, et see on sinu plaanist osa. Ja sõidame ja siis ühel hetkel 10 minutit enne seda, kui me hakkame sinna kohal lõpuks jõudma siis selle tunniajase hilinemisega, siis lihtsalt mu peale tuleb nii tugevalt püha vaim ja ma hakkan nutma ja lihtsalt see oli nagu kirjeldamatu, mida ma kogesin. Selline vabadus tuli sinna autosse ja see oli nagu lihtsalt selline armastuse kogemus, nagu mida ma ei saa sõnadesse panna. Ja siis me rääkisime ka, et see on täiesti võimalik, et Jumal tekitab isegi need ummikud selleks, et meie südamed kätte saada, nagu et ma läksin sinna siis sõna jagama nagu täiesti teise südamega või nagu selline see kogemus, mis mul oli, mida ma see magus nagu kogemus, mille ma kätte sain Jeesusega seal autos, nagu see oli mu selle päeva highlight, see oli mu kõrg hetk, see oli nagu kõige parem asi ja ma nii tänulik, et me hilinesime isegi tund aega, nagu et isegi sellised asjad on Jeesuse kätes, kui me liigume temaga, nii et me üldse ei pea muretsema ja lihtsalt ma olen nii tänulik, et tema rahu, tema see kõik nagu oli nii juhitud ja ma tunnen, et tahtsin Jumalale au tuua sellepärast, et tema teed on vahepeal meile mõistetamatud, aga need on nii palju kõrgemad. Aeg on tema kätes. Amen.